¿Qué onda, paps? Hoy tenemos un tag del mejor amigo. Y aquí tenemos una... ¿Cómo te llamas? Yo me llamo Perla. Pues yo me llamo Perla. Es una de mis mejores amigas. Aquí van a pasar otras 5 más. Otras 5 personitas más. El que no conteste bien las preguntas, un chupazo de limón así. No, pero como un shot así. Así, ajá, así. Así. ¿Ok? Película infantil favorita. Ajá, infantil para niños. Sí. De Disney. De Disney. Bueno, creo que nunca la han pasado en Disney. Pero es de Disney. No, no es de Disney. Pero un día te lo dije. Cuando estábamos en laboratorio. Hansel y Gretel. No. No. ¿Chupazo? Sí. Vas. Es el origen de los guardianes. Ah, sí, es cierto. ¿Cuál es la mía? Tú ya me lo habías dicho, es No Peter sé. Pan. No es cierto. No es cierto. Shh, la tengo en la punta de la lengua. Nemo. Nada. Bueno, sí, es una de mis favoritas, pero no la que hacíamos toda mi vida y marcó mi infancia. ¡Dora la exploradora! ¿Cuál? No me rindo, ¿cuál? ¿Cuál? La Sirenita. ¡Ah! Chupazo. Quiero decirle que eso está grande esta cosa. Bonitas verduras. Qué asco. ¿Cómo me gustaría mi novio? Mis gustos. Ajá. Sí. Que tenga hoyuelos. Sí. Que esté alto. Sí. Tez. ¿De qué color? Blanca. No. Bueno, ni blanca ni morena. Exacto. Que tenga una sonrisa. Que tenga barba. Espérense. O sea, sí me gusta que tenga barra, pero nada más. Como el doctor. O sea, no, o sea, yo me refiero a que sí tenga barba, pero nada más cuando esté joven, porque los que se dejan barba cuando están viejitos se me hacen muy nacos. O sea, nada más cuando esté joven. Y ahí que rico. Color de cabello, Negro. color de ojos. Café. No, Azul. no. Verde. Verde. Sí, o sea, verde, pero o sea, medio oscuro. Ah, claro. Como Tyler Hoechlin. Oscuro. Sí. ¿Qué otra cosa? Emociones, sentimientos, todo. Ah. O sea, todo es todo. Que sea. Que tenga valores. ¡Qué down! Que haga mucho en el baño. Con cacahuatito. No sé cómo puedes tener ese don, en serio. ¿Y ya? Que tenga valores. A ver, yo, ¿cómo es el mío? ¿El tuyo? El chaparro negro. No es cierto. ¿También alto? Que esté pelón. No. Bueno, es como Mario Bautista. Sí. Ay, eso.
Pues no nos hubieras dicho Tyler Hoechlin. ¿Y ya? Ah, pues sí, ¿verdad? Otra. ¡Ay, yo también! Era la misma. Pero la mía era más redactada. Es ¿cómo piensas que soy o cómo soy, pero en mi persona? Yo te pregunté primero. ¿Física o emocional? A las dos. Ay, no, pues ¿física? No, pues te ven ellos. Ah, pues emocional. Divertida. ¿Cómo se llama? Pero así. Estás así. Chicle. No. Cariñosa. No, no eres cariñosa. Para nada. Claro que sí. ¡No! ¿Sí? Ay, déjame. Claro que no. Claro que sí. Claro que sí. Gritona mucho. Mucho. Risueña. Bueno, ni risueña porque se ríe también muy feo igual que yo. Ah, por cierto, te tengo que contar algo de eso. De tu risa. De la tuya. Y... ¿cómo se llama? Apoya. Pero a veces no apoya. Eso sí, a veces Apoyo. no. Sí, pero no. ¿Qué otra cosa? Está mi cara. A veces le echa ganas, pero depende de qué sea. O sea, por ejemplo, si es la escuela, no le echa ganas. A veces, o sea, a veces sí le echa ganas, pero por ejemplo... Depende. Ajá, espérense. Una de sus metas era conocer a Mario Bautista y la conoció. Aquí les voy a dejar luego una foto de ella. Como koala. Ah, pues, ¿cómo soy? Así. Naca. Sí, la neta sí, o sea... Un dato curioso. Dato. Espérate, yo tengo un dato curioso. Pero no se vale que me pegues. No, no te voy a pegar. Todas las groserías que yo me las enseñó Chio. Ahí les va esto. Espérense. Yo me río así porque ella se reía así. Ahí va otro. ¿Se imaginan las cacas de las personas? Es que, Chio, otro dato. No se vale detenerme, ¿no? No. Otro dato. Chio, imagina las cacas de las personas con solo verlos a la cara. Es un don que Dios le dio. Otro dato. No es un don, amigos. La verdad, ella me enseñó un día, me dijo. Ay, imagínate, me dijo. Imagínate los zampos de perro. Yo nunca dije eso. Eso fuiste tú. ¿En serio? Sí. Ya.